Asa songon dok ni natuatua dohonon nami. Dipatikkon hujur ma di tobing tapian, tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Eme sitambatua do parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hita diparorot. Sahat solu sahat tu panggabean di togu Tigaras, sai sahat ma hita on leleng mangolu, gabean jala horas-horas. Di hamu amang parmusik nami. Gabe, Amang. Alana i toguon nami ma bere nami tu bagas nasida, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Horas ma tu ginjang, horas. Horas.